Azul, azul fell-awen s umata. Ɛeddaɣ-d ass-agi wakken ad wen-d-awiɣ awal s waṭas n lmeɛna neɣ s waṭas n unamek. Ssarameɣ ad d-teddum yid-i alamma d taggara. Lwennas Meɛtub, Lwennas Meɛtub d aɣewwaɣ, d azamul n temnaḍt n Leqbayel, d Lezzayer s umata, d unaḍeḥ akka ɣef tektiwin d tlelli. Gar win t-iḥemmlen mliḥ, d win umi tɛedda leḥmala nnig akkinna, d wid i t-ikerhen, imi ulac bnadem akka ur krihen ara, ulac bnadem ikerhen medden annect n win yessawalen tidet. Lwennas Meɛtub, aṭas n wawal i yettazzalen fell-as. Ttmektin-t-id yimdanen, mačči ḥala deg le 25 juin neɣ deg wass n tlalit-nni-ines. Yal ass yella deg wulawen n wid yessawalen, yettnawalen tilelli, tugdut, d tmaziɣt, d timmuzɣa. Meɛna nniɣ-d yettili-d umgired deg wawal. Ass-agi zuzreɣ-d neɣ partajiɣ-d, nniɣ-d, nniɣ-as i yiwet, nekki, testeqsa-yi-d, tenna-yi-d anwa i tḥemmleḍ akk mliḥ akka gar icennayen, neɣ anwa i tettwaliḍ akka d amedya-nni-inem akkagi ameqqran? Nniɣ-as Lwennas Meɛtub ḥemmleɣ-t nnig leḥmala-yakinna. Tenna-yi-d: "Lḥemdulillah ɛla niɛmat lislam." D acu d-yegren niɛmat lislam neɣ lislam akked Lwennas Meɛtub? D sin iberdan mxalafen akkit. Lwennas d amdan. Lwennas mačči, c'est pas une religion. Lwennas d amdan, yessawal, yettazzal, yettnawal tilelli, tiktiwin, tugdut, tamaziɣt, timmuzɣa. Sin iberdan xḍan gar Leqbayel yessexlaḍen gar les religions akked tmaziɣt, akked Waɛraben yesdukulen daɣen tamaziɣt neɣ la langue, tameslayt akken tebɣu tili, akked la religion. Aṭas n uxemmem ass-agi, aṭas n les débats i ilaq ad d-ilin ɣef usentel-agi. Aṭas umi yettɛeǧǧib ar usentel-agi, parce que d asexleḍ-agi n tektiwin i ɣ-yettawin ar wasif akkin. Limer ad fehmen akk medden tiktiwin d acu-tent, ur d-yettili wara akk ass-agi yiniɣ gar yemdanen. Tiktiwin ur yettwafhamen ara, ttuɣalent d l'ignorance, tettawi-d le racisme, le racisme teẓram irkelli d acu-t. Donc ttwaliɣ belli gar daɣen Leqbayel yettwalin belli Meɛtub, bien sûr, akinin yenna-d Meɛtub, ma yenna-d Meɛtub dayen ulac akk deg-s awal. Yella wayen wufqeɣ Meɛtub di ṛṛay, yella wayen ur t-wufqeɣ ara, sinon ad nuɣal irkel d Meɛtub at irkelli. Meɛtub, ad t-iṛḥem Ṛebbi, d azamul, Meɛtub, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yeṭṭer-as abrid-is, llant leḥwayeǧ ur zmireɣ ara ad t-xedmeɣ nekkini, ttwaliɣ-tent di Lwennas, mais ḥemmleɣ iniɣ-is neɣ anaḍeḥ-is ɣef tlelli, ḥemmleɣ iniɣ-is ɣef tugdut, ḥemmleɣ iniɣ-is ɣef tmaziɣt. Ça veut pas dire que ɛebdeɣ Lwennas Meɛtub, neɣ akken d-yenna yakken, ma yenna-d degger iman-im ad deggreɣ, ma yenna-yi-d yaɣ ad nebḍu, ad nebḍu, ma yenna-yi-d ilaq akka, ilaq akka. C'est un homme de principe, yemmut fell-aneɣ, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ass-agi yal yiwen d acu-t ubrid yeḍfer, meɛna yecbeḥ ad nagem akka seg wigi yefkan tarwiḥt-nsen i wakken ad tidir tutlayt-nneɣ, yefka tarwiḥt-is d asfel i wakken ad nidir nekkni. Nniɣ-d gar Leqbayel-nni yettwalin belli Meɛtub, bien sûr, ɛebden-t akinin, yenna-d Lwennas akka, donc akka ulac akk, ur tesɛiḍ akk le droit de penser neɣ ad d-tefkeḍ keččini tiktiwin-inek, neɣ akked kra n Waɛraben daɣen yecban Leqbayel-agi, ad ak-inin kenwi tettamnem tagi, d'ailleurs fehmeɣ-tt yid-m i d-tenna: "Lḥemdulillah ɛla niɛmat lislam." Tenwa-yas nettẓalla s Meɛtub, nettuẓum s Meɛtub, nettḥuǧǧu-d s Meɛtub, tenwa-yas akk ayen yellan di tcerɛit yella deg Meɛtub Lwennas. Donc elle est ignorante, tejhel, tejhel s tektiwin. Akken i nniɣ-d llan kra daɣenni seg Leqbayel akka i ttwaxdamen am tagi, d'ailleurs ad s-tiniḍ uẓameɣ, ad k-yini aw nekkni d Imaziɣen, d acu d-igren Remḍan ar Imaziɣen? D acu-tt la relation assaɣ gar Remḍan akked Imaziɣen ma tessawaleḍ taqbaylit neɣ taglizit neɣ tarumit? La religion, tasreḍt, tettili gar Rebbi akked umdan, yezmer ssusem, llan iɛeggunen, ẓran amek ttawḍen ar Rebbi, ẓran amek la relation-nsen, assaɣ-nsen akked Rebbi. Llan kra ssawalen taɛrabt, yak taɛrabt zeɛma la langue du Coran, tutlayt n Leqran et tout, ad ten-tafeḍ xḍan akkit, ur ttamnen ara, ce sont des athées, ur ttamnen ara même pas s l'existence neɣ tullin n Rebbi neɣ wujud l-ilah. Donc bɣiɣ kan ad d-sfehmeɣ tikti akken ilaq. Meɛtub d amdan am nekk, am kečč, am kemm, am wayeḍ. Ur yuli wara nnig n yemdan. D amdan inuḍeḥ am akk aṭas n les personnalités neɣ wid yettwassnen akka deg umaḍal i merra. Ad d-nebder Gandhi, ad d-nebder, bon, ɛerqen-iyi dqiqa-agi, aṭas n yemdanen akka di ddunit beggnen-d iman-nsen akka s tektiwin-nsen et tout. Donc ttqadaren-ten, ttawin-ten-id akka d amedya. Mais ça ne veut rien dire que ma yenna-d akkagi Wagi ilaq ad t-pratikiɣ nekkini, d imdanen i nella, amdan mkul yiwen yemgarad umxalef, yemgarad tiktiwin netta d wayeḍ, d annect-agi nniɣ-d i yesselhan tudert, d amxalef-agi neɣ d amgired gar tektiwin, meɛna yeǧǧa-d Rebbi leqder i wakken ad temsefhamet, ad nessaweḍ tirkul tiktiwin-nneɣ s lɣerḍ-nneɣ, u mkul yiwen ad yefhem wayeḍ. Ssarameɣ ssawḍeɣ-d akka ciṭuḥ seg tektiwin-inu. Mi d-nniɣ daɣen, bon, nnan-iyi-d kra, nnan-iyi-d a Massa, pourquoi tu attaques l'islam? Mi d-nenna lḥemdulillah ɛla niɛmat l'islam. Ɛni attakiɣ l'islam? Nniɣ-d ɣef tinna belli ur tefhim ara la différence entre Meɛtub le rebelle akked la religion. Donc, je suis responsable ɣef wayen d-qqareɣ, mais je ne suis pas responsable ɣef wayen i tfehmeḍ keččini neɣ i tfehmeḍ kemmini. Nekkini ttqadareɣ irkul, nniɣ-d les religions, ili-k d ayen i k-yehwan, ça m'intéresse pas, parce que teqqim la religion entre amdan akked Rebbi, d aya uniquement, ḥala gar wemdan akked Rebbi, mačči gar-i gar-ak, mačči gar-ak akked yemdanen nniḍen. Wagi yal yiwen s uẓekka-s, yiwen ur yenṭil netta d wayeḍ, la d baba-s la d yemma-s, ɛad akk nekk d kečč, neɣ nekk akked kemm, neɣ kečč akked wayeḍ. Ssarameɣ wwḍent-d tektiwin-inu, ad yeqqim Meɛtub d azamul, meɛna ur yettɛeddi wara akkin d le saint, ad yeqqim kan d argaz, yenna-d ayen yelhan, yella ahat deg wanda yecceḍ, xaṭer d amdan i yella, am nekk d kečč. Donc, Ɛmer s leɛqel. Donc, ssarameɣ ihi ssawḍeɣ-d akka tikti-inu. Ma yella teɛǧeb-awen, partajit-tt, ma ur teɛǧib ara, gar-awen, ttaǧǧat toujours leqder. Ma yella iquder-ik yiwen, je pense, ḥaca leqder i yuklal. Tanemmirt akk ɣef wid i d-yessebɣasen, tanemmirt ɣef wid akk i d-yettceggiɛen les messages, ttcekkiren-d leqdic-inu. Mi ara d-partajiɣ lḥaǧa, mačči d nekk ay d-qqaren tcebḥeḍ neɣ ur tecbiḥeḍ ara, ur d-usiɣ ara ar dagi ccbaḥa, meɛna nebɣa ad cebḥent tektiwin-nneɣ, s tektiwin kan i nzemmer ad nbeddel tikli, u ad naẓ ar zdat. Syagi si taddart Iwaquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, ar tufat ma yebɣa bab n yigenwan, ttḥadaret iman-nwen.